channel. Please, if you have not subscribed, please subscribe. As you do so, may God bless you in Jesus' name, inshallah, amen. And for those of you that have subscribed, I pray may God grant you your heart desire this year in the mighty name of Jesus, amen. My people, another jealousy information don land our table. Haba, Juju Austin, take am easy because your name dey appear for everywhere. I let you guys know that what we know about Judy Austin is what is being exposed. You see those ones that are not exposed, my people, they're big like that thing wey carry for her chest. Na so they're big. My people, another one don come again. This one tire me o. This one tire me. And Judy Austin, it's like they are pushing her to some kind of places wey she no suppose go. This means that very soon God will expose Judy Austin. My people, before I go deep into the information, make I remind una say this video that you guys are watching, it is a video of Destiny Etiko mother when she did her birthday. According to Destiny Etiko and according to the information wey they come give us, letting us know that when Destiny mother did her birthday, Destiny Etiko was not around. She was busy with her work. Una know say Destiny Etiko is somebody that is always hustling. Anywhere where the thing dey happen, Destiny wan go. So family pepper rest, because according to Destiny, say she know the home where she come from. She is a great breadwinner for her family, and the mother back her up with prayers. When I mean prayers, Destiny Etiko is being backed up by prayers from her mother. So, my people, when her mother did the birthday, Destiny Etiko was not around. So when she came back, she surprised her mother with this car wey una dey see so. This brand new car, Destiny Etiko buy am give him mama. Na there people come begin dey pray. People were praying for her, say, "Ah, this one is too much. Destiny, you are indeed a good child. The way you bless your mother, so shall your children bless you." My people, people were now praying for Destiny Etiko. My people, you guys know that Destiny Etiko no be person wey dey raise the head up like that. Though she's a drama doll, na person wey just get that character, natural. But you see, when person dey raise himself, say, "I too much," don't put Destiny there. Destiny no dey among those people. She's just a drama doll. That's why they call her drama doll. My people, after Destiny do all these things for her mother, it was long time ago, my people, not that long ago, but it was before our Judy Austin did him mama birthday. So everybody prayed for Destiny Etiko and prayed for the mother, and they wished them happy birthday. A lot of people come, a lot of celebrities, they came, a lot of people came to wish Judy Austin mother happy birthday. My people, na now we wan enter the koko of the matter. Una remember say Judy Austin mother did her own birthday not long ago. And Judy Austin, the post that she post was bringing her mother out, wearing her mother one old wig of 1920, painting her face like olosho wey wan go stand for five junction. My people, carry am come out for social, begin wish her mother a happy birthday. It was then that people attacked Judy Austin, telling her that what a disgrace and shameful thing. See the way you dress your mother. See the way you bring your mother out and say you are doing birthday. A lot of people really came for Judy Austin because of that thing wey she post. A lot of people also attacked the mother, if you guys can remember, letting the mother know that she trained an irresponsible daughter for snatching somebody's husband and breaking another woman's home, bringing pains and sorrow to another woman for her to have happiness. My people, it was not a small matter. I wish this thing end for there. Maybe all this matter wey we dey talk today, we for no dey talk am. So after the attack for Judy Austin, they say inside the Nollywood industry, my people, listen to this video from the beginning to the end o, because maybe the ending, another some kind things fit dey join. That's why I say always listen from the beginning to the end. I know e no easy. God go bless una. Una pocket go full. More datas una go receive. Na me pray am for una. Make una check am, una go see am. Make una come give una testimony. So, my lovely fans, according to the information, they said inside the Nollywood industry o, no be we come dey talk am, no be we bloggers, no be online in-laws. It was among our colleagues inside the industry. They now said Judy Austin that call herself producer, wife to director and everything, she was not even able to buy her mother common okada. Common bicycle, e no fit buy im mama. E carry im mama come out, paint im face like olosho, wear am wig of 1920, bring her come outside for social media, dey say diamond, dey say gold. Inside the Nollywood industry o, no be we, it was not we that said it, it was inside our own industry. They were now laughing at Judy Austin, saying that Judy Austin should go and see what Destiny Etiko did for her mother. That that is how you present your mother in social media. Not bringing your mother out with too much pancake and lipstick on her old woman face. Dey tell us say she's a diamond. What kind of diamond? Without no gift. According to the information, they say no gift from Judy Austin to the mother. She did not even buy her even a bicycle. So people were now comparing Judy Austin mother and Destiny Etiko mother inside the Nollywood industry o. This thing is not about us. It is about the Nollywood industry. This information now gets to Judy Austin. People now start telling her that this is what is happening inside the industry. They are laughing at you that you couldn't even buy your mother a second-hand bicycle, and you brought her in social media saying happy birthday. That you should have reserved those words inside your house, because you should go and look at Destiny Etiko when e just start to dey produce yesterday. You wey don dey produce for years, you cannot even buy your mother what Destiny Etiko bought for his mother, for her mother, sorry. My people, this is where the koko of the matter starts. After they've told Judy Austin this thing, that's why I tell you people that people should mind the way they talk. No be everybody wey laugh with you be your friend. Not everybody that greet you good morning wish you good morning. Some good morning na bad morning to you. That's why you see some people, if you greet them, they no dey answer you, because they feel that that your good morning is bad morning to them. So hold your greeting. My people, this world is a spiritual world we are living. A lot of things are happening. This Nollywood aproko actors and actresses wey dey carry matter go dey talk, they don talk finish, they rest. But person like Judy Austin, wey we know say when you talk to her physical, she will reply you spiritual. They said after the information got to Judy Austin, letting her know that this is what Destiny Etiko did for his mother, did for her mother. When e be say you cannot even buy a second-hand bicycle. Instead, you brought your mother out, painted her face like olosho, wearing her wig, come dey show people say she dey do birthday. What a shame, my people. They say this thing provoke Judy Austin to her bone. Hey, hey, e go reach her bone o, provoke her no be small. And Judy Austin, according to the information that have come to us, according to the information that come to us, letting us know that Judy Austin did not take this thing lightly. She did not sleep over this thing, say, "Make I forget, I don sleep, okay, they don talk, na their mouth." No. Judy Austin went into action. Judy Austin went into action. The action wey she take now is between Destiny Etiko and the mother. My people, this is not a joking matter. You guys know that Destiny Etiko don play with him mother. They say Destiny Etiko mother wake up and she said she dreamt of Judy Austin. What connection does she have with Judy Austin? Being that everybody knows, even Destiny Etiko mother, according to the information, they say this woman dey enter social media. She dey see everything wey bloggers dey talk about Judy Austin. So she was surprised when she dreamt, according to what they said. They said the woman dey sleep when Judy Austin come tell am for dream say make e give am the car key. Now the woman come tell Judy Austin say, "I cannot give you this car key because my daughter bought it for me." Judy Austin told her that this car, you can never drive it. "Give me the car key now." She said she started running with the car key and Judy Austin was chasing her. That is how she opened her eyes. My people, na there this poor woman call her daughter Destiny Etiko, telling her that she should come o, there is fire on the mountain. According to the information, they said Destiny mother told Destiny that this dream is not just an ordinary dream. Something is wrong somewhere. Something went wrong somewhere. For where dem dey discuss, na there Destiny Etiko begin call Lizzie Gold, which is her very close friend, letting her know that this is what mama said o. And na there Lizzie Gold come tell Destiny Etiko say, "Have you not heard what is happening in the industry?" Now Destiny say, "You know I'm a busy person, always busy." It was then Lizzie Gold now told Destiny that This is what they have been spreading o, that you bought a car for your mother. Why Judy Austin could not even buy a second-hand bicycle for her mother? Ah, it was then that Destiny thought back and say, "Yes, I know where the problem is coming from." So it is because of this thing that Judy Austin want to attack her mother, because of what people said, my people. It was then Judy Austin, sorry guys, it was then Destiny Etiko went back to the mother and explained everything. Because according to the information, they let us know say Destiny Etiko mother is not only a mother to her, both of them are like best friend. Everything wey happen to Destiny Etiko, e dey tell him mama, e dey tell him mama the beginning to the end of everything, so that the mother, because according to her, she said her mother is her backbone. So they said Destiny Etiko run with Lizzy Gold to Destiny Etiko mother and told her that that dream you said you dream, see what happened o, see what they have been saying in the industry. Maybe it's because of this thing that Judy Austin got angry. My people, hey, make una come hear matter. And before we dey talk all this one, so now Destiny Etiko and Lizzy Gold told Destiny Etiko mother that she shouldn't worry, that they will handle the case. It was then that Destiny Etiko mother said, "No, don't handle any case. Don't worry. Let me sleep again and see her in my dream. Then we will know what to do. This is just the first time." According to the woman, she said she and the Judy Austin no get connection. She never see Judy Austin for ground, say two of them dey talk. She and the Judy Austin have no connection. They no dey talk for phone. They are not friends. They are nothing to each other. So why would Judy? She said the dream was so real. It was so real, and all she wanted was the car key. She said, "Give me that car key." So they bought you a car, and you want to drive a car. They disgrace me because of you. Give me that car key now. Give it to me before I do something. Now Judy Austin, now Destiny Etiko mother say, "Never. This new car they just bought for me, I will never give you the car key." That was how she started chasing Destiny Etiko mother. Now, according to the information, they say Destiny Etiko provoke he and Lizzy Gold. They be wan go confront Judy Austin. You guys know that everybody know who Judy Austin is. So if you dream see Judy Austin, know say something is wrong somewhere. So that was the reason Destiny Etiko and Lizzy Gold decided to confront her. But the mother said they should relax, cool down. It was just the first time she's dreaming to see her. Let the second one happen, then they will know the action to take. My people, make una see, jealousy is the root of hatred. You guys can see where jealousy lead Judy Austin to. Because of what people said, she now went to attack this poor woman. When e be say e daughter dey pray for, when e daughter say na im be her backbone. Una see where Judy Austin dey carry her hand dey go. But unfortunately for her, she did not succeed. Instead, she was being exposed because Destiny Etiko mama don expose am come outside. Let us know that this is who she is and this was her plan towards her. This is what she dreamt. She have never set her eyes on Judy Austin. She and Judy Austin never see body, but she was surprised to see Judy Austin in her dream. My people, make una leave una comment for comment section, because this Judy Austin hand wey e go drag go meet Destiny Etiko mama, that we all know that Destiny Etiko mother is so special to her. My people, we will wait and see what will happen, because Destiny Etiko mother said Destiny Etiko and Lizzy Gold should relax. My people, they say they don dey go there. Una know say Destiny na drama doll. She wanted to go and display. The mother said, "Cool down. It was just the first dream." And people will say, "Maybe it's the first time you are dreaming. So wait, let's see what will happen before we take action." My people, make una leave una comment for the comment section and let me know what you guys think o, because this Judy Austin own is getting too much. Nobody go progress, nobody go go front, nobody go go back. They will just remain where they are, because say person wey dem dey call Judy Austin dey inside the industry. So my people, leave your comments in the comment section and let me know what you think. And I will see you guys in my next video. If you know you've not subscribed to my YouTube channel, please subscribe, subscribe, subscribe. As you do so, may God bless you in Jesus' name, inshallah, amen. And for my subscribers, may the light of God shine upon you, shine upon you. If you are a single, may the light of God shine upon you. May it shine upon your husband, shine upon your wife, shine upon your children, shine upon your grandchildren, shine upon your great grandchildren, shine upon your generation, shine upon your business. business, shine upon your work, shine upon your job in the mighty name of Jesus. Inshallah, amen. Thank you guys for always watching my video. Bye bye.